Untuk acara selanjutnya, mau'izah hasanah yang akan disampaikan oleh Kiai Haji Muhammad Ridha, S.Pd., kepadanya dihaturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad kana fi Rasulillahi uswatun hasanah. Ila akhiril ayah. Wa fi ayatin ukhra, "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Wa ma kana mu'adzibahum wa hum yastaghfirun." Wassalatu wassalamu ala Muhammadin sayyidil arab wal ajam wa ala alihi wa ashabihi yanabi'il ulumi wal hikam. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa ba'da. Al-mukarramun, para alim, para ustad, para guru-guru ngajhi, ustadzah, ustad dan ustadzah. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghin, Bapak Kepala Desa Bilis-Bilis bersama aparatnya, sè bhâdhân kaulâ molja'aghin jhughân, ta' ketinggalan Bapak Kepala Sekolah SDN Bilis-Bilis 2 beserta para dewan guru, dan juga Bapak Kepala Sekolah SDN Bilis-Bilis 1 beserta para gurunya yang sempat hadir, yang saya muliakan juga, segenap alumni yang saya muliakan juga, para hadirin dengan hadirat semua undangan yang hadir di tempat ini yang juga saya hormati. Anak-anak santriwan, santriwati yang saya sayangi. Syukur alhamdulillah, di malam sè berbahagia ka'dinto, bhâdhân kaulâ sadhâjâ kaparèngan ghânjhârân sehat wal afiat, bisa hadir akompol abhâreng è tempat ka'dinto dalam rangka memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat sareng salam malar moghâ teptep kaator dâ' ka Ghustè bhâdhân kaulâ sadhâjâ, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sarengngan jhughân sadhâjâ kaluwarga, sareng para sahabatèpon Kanjeng Nabi, sarengngan jhughân bhâdhân kaulâ sadhâjâ sè akompol neng è tempat ka'dinto. Oh, ghellâ' ka'dinto grup hadra ta' èsebbhuttaghi. Dâ' ka grup hadra jhughân nyo'on sapora, ghellâ' ka'dinto kaulâ kaloppaè. Jhughân dhis kaulâ ka sadhâjâ sè akompol neng è tempat ka'dinto, malar moghâ jhughân termasuk di dalamnya dapat ponapa nyamaèpon rahmat sareng salam. Amin, Allahumma amin. Para panjhennengngan sadhâjâ, peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè èbâdâ'aghin malem mangkèn ka'dinto, ka'dinto sadhâjâ gerak daripada alumni Madrasah Diniyah Takmiliyah Nurul Islam neng è Bilis-Bilis ka'dinto. Tantoèpon panjhennengngan heran, anèng bannerna ta' anyama alumni, ca'èpon maraban. La ka'dinto para alumni ka'dinto mator ka bhâdhân kaulâ sebagai pengurus yayasan, ngamponga nyama sambi makennala yayasan, ca'èpon kan. Arapa ca'èpon kaulâ ma' ta' langsung alumni ano ka'dinto, ca'èpon. Karana ikatan alumni ka'dinto ghi' ta' tersusun kepengurusanèpon. Polaèpon ghi' pembentukan kepengurusannya masih belum, karena masih direncanakan juga akan mengadakan ponapa ikatan dari alumni putri. Jadi ada alumni putra, ada alumni putri. Lagi kadhi ka'dinto mungkin tujuanèpon. Karenanya banner sè bâdâ è budiyân kaulâ ka'dinto, ka'dinto masih bertuliskan ka'dinto yayasan. Ghi ka'dinto Yayasan Pondok Pesantren Salafiyah Syafi'iyah Nurul Islam Bilis-Bilis, sè ka'dinto didirikan korang langkong 10 taon sè tapongkor. Sangkèng buru dapat SK Menkumham ka'dinto korang langkong 5 taonan sè tapongkor. Para panjhennengngan sadhâjâ, è dâlem kita memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka'dinto kita ingat kepada tujuan, ka'dinto. Ponapa tojjhuwânna mabâdâ maulid ka'dinto? Tidak ada lain tujuan. Pertama, ka'dinto nyo'on rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abâ' terro èkanesserrana'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala mabâdâ maulid. Sè ka'dimma maulid ka'dinto memperingati kelahiranèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita ka'dinto lèbât Kanjeng Nabi Muhammad terro èangghebbhâ sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaangghuy ngaollè rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma Kanjeng Nabi ka'dinto sè èdhâbuwâghin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem kitab Al-Qur'an, ka'dinto Nabi Muhammad merupakan diutusnya sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai rahmatan lil alamin. Mènangka rahmat dâ' ka sadhâjâna alam, dâ' ka sadhâjâna makhluk ka'dinto. Sampè' Allah adhâbu neng di hadis qudsi ka'dinto, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, la khalaqtal samawati wal arda ma fiha." Jhâ' sakènga ta' karana kao, Muhammad, ako ta' kèra aghâbây langngè' bhumè bân saèssèna rèya, ca'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto jasa daripada Nabi Muhammad kepada kita dirasakan. Timbul tanda tanya. Di sana sini tempat ka'dinto orèng bânnya' memperingati kelahiranèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aponapa manabi wafatnya tidak diperingati, kan itu. Ma' tadâ' haul kaangghuy Kanjeng Nabi Muhammad, coma la lahirnya ka'dinto sè diperingati. La ka'dinto pengarang tafsir Jalalain sè anyama Kyai Jalaluddin Suyuti ka'dinto adhâbuwâghen jhâ' Nabi Muhammad ka'dinto afdalun ni'am. Lahirnya Nabi Muhammad ke dunia ka'dinto afdalun ni'am. Seddheng sèdhâna Nabi Muhammad a'dhamul masaib. Sè ka'dimma lahèrèpon Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto palèng rajâna nè'mat dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Sèdhâna Nabi Muhammad ka'dinto aropa'aghen musibah sè palèng rajâ ka'dinto. Dhâddhi, nè'mat sè èparèngaghen Allah Subhanahu wa Ta'ala perlu ditampilkan kepada orang banyak. Perlu èsebbhârraghi. Nè'mat-nè'mat sè èparèngaghen Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka parlo èsebbhârraghen, parlo èkaonèngè, ka'dinto. Parlo èpaonèng-paonèng dâ' ka orèng laèn. Manabi musibah, ka'dinto errep-errep. Panjhennengngan manabi kèngèng rahmat, ka'dinto parlo adhungèng, kèng jhâ' sombong ènggi. Angkèng manabi capo' musibah, jhâ' tè adhungèng-dhungèng jhulâ. Sè langkong saè mara panèka ènggi. Lha ka'dinto, lahèrèpon Nabi Muhammad karena merupakan nè'mat sè palèng rajâ, ka'dinto selalu diperingati. Manabi sèdhâna karena merupakan a'dhamul masaib, palèng rajâna musibah, ka'dinto ta' diperingati oleh para ulama terdahulu sampè' samangkèn ka'dinto. Ka'dintolah penyebabnya kenapa maulid diadakan, sedangkan wafatnya Nabi Muhammad ta' èpabâdâ sakalè ka'dinto. Kembali kepada alumni sè mabâdâ ikatan, ponapa nyamana, sè mabâdâ peringatan maulid è ka'dinto. Parlo èkaonèngè sareng panjhennengngan sadhâjâ, ka'dinto merupakan sadhâjâ sè tampa' è ajunan para panjhennengngan sadhâjâ bânnè ollèna kaulâ sebagai pengurus yayasan yang sekaligus ka'dinto sebagai guru madrasah. Cuman, dâlem undangan sè beredar ka'dissa' nyebbhuttaghi bekerja sama, polana ngampong tempat ka'dinto. Jhâ' kaghâli kaulâ ka'dinto toju'-toju' polana ta' bettah manjheng-manjheng ènggi. Nyèlo, abâdhân nyèlona la kaulâ. Maklum la omor polana la ponapa nyamana semmo-semmo mannya'. Tapè kaulâ ka abâ' ka'dinto maskè la omor ka'dinto la 65 ghi' ta' arassa dhâddhi orèng towa kaulâ. Kaulâ ghi' arassa ka'dinto dhâddhi towa-towana na' ngodâ, ngodâ-ngodâna orèng towa ka'dinto. Ghi' lebur bergaul dengan anak-anak ka'dinto ènggi. Dhâddhi jhâ' kaghâli karana la ponapa nyamana serrèng nyèlo to'ot, mèlana kaulâ nyar mènta korsè. Ako mènè sora caca mènta korsè jhâ' bân kaulâ. Mèla dâri panèka alumni sè mabâdâ peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto, bâkto arembhâk ka kaulâ, bâkto mator ka kaulâ, ènggi ka'dinto, kaulâ atanya, "Sapa, Cong, sè èpacaca'a?" Anu ka'dinto, ya. Anu ka'dinto. Anu, ya. Cuman ngoca' anu, anu, angongong ka'dinto Halim. Budi-budina pas metto. "Kaulâ terro panjhennengngan," ca'na ka kaulâ. Aku èsoro acaca. Kèra-kèra orèng ta' bhusen, kan. Bhunten, para alumni sadhâjâ sèyar. Sèyar ca'èpon ka sowarana kaulâ. Sèyar terro nengngerraghina ka sowara kaulâ polè, sèyar berapa tahun tidak mendengar suara kaulâ, ca'èpon sèyar. Bâdâ mungkin sè ka'dinto polana sèyar polè ka kaulâ, mè' mungkin polana kaulâ ghântheng kèrana. Parcajâ jhâ' kaulâ ghântheng. Parcajâ. Parcajâ jhâ' kaulâ ghântheng. Sampèyan sè parcajâ, kaulâ dhiri' ta' parcajâ. Kaulâ dhiri' ta' parcajâ jhâ' kaulâ ka'dinto ghântheng. Èngghi. Mèla dâri panèka, kaulâ memberitahukan dâ' ka para panjhennengngan sadhâjâ melalui peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto, madrasah sè ghellâ' ampon disebutkan sareng ana' kaulâ Muhammad Arif Rasiki sè ka'dimma ampon berusia 32 taon. Bânnya' ka'dinto ponapa nyamana, omorra ampon 32 taon ca'èpon jumlana. Kaulâ ta' mètong-mètong èngghi. Di era mangkèn, sang di era kaulâ, mangkèn kaulâ bânnya' mempercayakan madrasah ka'dinto dâ' ka ana' ampon. Karena kaulâ sudah usia, sè ka'dimma ghellâ' èkoca'aghen, mon è jhâmanna kaulâ ca'èpon ka'dinto pamokol dâ' ka morèd. Mungkin bâdâ sè arè kapokol-pokolna kèya arana, kapokol kaulâ. Lambâ' kaulâ orèng ano kerras èngghi. Kerras ca'èpon na'-ana' lambâ' parèng nèka èngghi. Èngghi jhâmanna lambâ' èngghi. Lakar parlo dikerrasè ma'lè lekkas abâdâ. Maklum kaulâ teppa' ka morèdna ghuru, andi' ghuru ka'dinto kerras ka kaulâ jhughân lambâ'. Dhâddhi bânnè karana males, hangkèng berkat ghuru panèka kekerasannya dalam mendidik kaulâ bânnya' abâdâ. Bânnya' abâdâ bhâbhulângan-bhâbhulângannèpon ka kaulâ. Kaulâ dhimèn mengeterapkan mencoba kantha panèka èngghi. Èngghi ka'dinto Allahummaghfir lahu, Allah al-maghfur lah, Bapak Jamaluddin, mantan Kepala KUA Arjasa, è bâkto kaulâ ghi' asakola PGA neng di Arjasa. Salèrana ka'dinto berjuang mati-matian memperjuangkan siswa, keaktifan dan sebagainya, sampai dengan jalan agak keras beliau. Terlambat samennit èletta tengnga sareng Bapak Jama panèka. Sè èghâbây aletta ka'dinto sabbu', terrèng parèksanè ka kanca-kanca kaulâ. Sè onèng dhimèn bâkto aghuru ka Bapak Jamaluddin. Lambat samennit ka'dinto ègheppa' bân sabbu' tengnga ka'dinto. Ka'dinto keras beliau ka'dinto. Tapi, perjuangan beliau ka'dinto menurut kesan dari teman-teman, termasuk ka kaulâ dhibi', bhâbhulângan-bhâbhulângan beliau ka'dinto membekas dâ' ka hati sampai sekarang. Siapapun murid yang pernah menjadi murid Bapak Jamaluddin, buburukan-buburukan beliau ka'dinto akan berkesan dâ' ka ponapa nyamana pangghiliyannèpon sèbâng-sèbâng ka'dinto. Dhâddhi kaulâ dhimèn mencoba pada waktu mengajar madrasah pertama kali neng ka'dinto dibuka tahun 91. Selama kaulâ merantau 15 tahun di daratan, menimba ilmu di pondok pesantren, langsung sampai dhâddhi guru yang bertugas 5 tahun di kaki Gunung Payudan, sambil lalu ngajhâr madrasah neng ka'dissa' kaulâ palèman dâ' ka'dinto, ka'dinto kaulâ mokka' dâ' ka madrasah, mengeterapkan agak keras dâ' ka murid ka'dinto. Bahkan bâdâ mungkin hadir mangkèn ka'dinto èngghi. Murid ka'dinto èsentak sareng bhâdhân kaulâ sampè' takemmè ka'dinto. Lebbi binè ka'dinto. "Kamma nènè ma' ta' maso' bâ'ârè'?" Ser, ca'na manjheng, akemmè ka'dinto. Di ruang panèka, sè tèmor-tèmor panèka. Sampè' ngasowar akemmè ka'dinto ompaka. Ya Allah, kaulâ malèyos haling taghellâ'. Bhunten ta' èpokol, coma èsentak, coba èkerrasè, ètanyaè, polana ta' maso' bâ'ârè', tadâ' kabhârna. Sampè' takemmè dâ' panèka. Mungkin manabi hadir, bhunten ta' èsebbhuta nyamana ka'dinto. Karena murid selama 32 tahun asakola madrasah berada, mangkèn sè asakola ka'dinto kompoyna la. Kompoyna asakola neng ka'dinto madrasah ka'dinto. Lambâ' nyaèna, marè nyaèna pottrana, marè pottrana kompoyna ampon bâdâ di madrasah panèka. Laèn lagi di PAUD ka'dinto. Ka'dinto karena usia madrasah sudah agak, ponapa nyamana, agak lanjut lah umurnya ka'dinto èngghi. Dari itu, madrasah tetap jalan. Kaulâ melalui peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto tetap minta dâ' ka alumni bagaimana madrasah ka'dinto, walaupun keadaannya seperti ka'dissa, tidak layak pakai, tapi KBM tetap berjalan. Mudah-mudahan dalam rencana di mana madrasah panèka mau ditingkat, minta dukungan kepada alumni, mudah-mudahan akan terlaksana 1 tahun yang akan datang. Maksudnya, di tahun ajaran mangkèn ka'dinto, bagaimana sudah mulai dikerjakan. Manabi beddhi ka'dinto ampon siap, kaulâ lastarè ngobângè beddhi ka'dinto 70 motor. 10 motorna untuk wakaf musalla panèka, Sabidhâk motor panèka bân èlaona wakaf panèka sudah memang dicadangkan ka'dinto bekerja sama dengan alumni, ka'dinto dicadangkan untuk membangun lembaga panèka bagaimana bisa berlantai dua. Nyo'on bhânto do'aèpon mara panèka èngghi, lekkas hadir. Para panjhennengngan sadhâjâ, di dalam kita memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka'dinto maolè aèssè ka atè. Kita mengharap rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala dan kita cinta dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon orèng cinta, ca'èpon pepatah Arab, "Man ahabba syai'an kasura dzikruhu." Pasèra orèng sè cinta dâ' ka sèttong-sèttong otabâna ka sèttong bhârâng, sèttong kalakon sampèyan, mastè kasura dzikruhu, bânnya' nyebbhut-nyebbhutna sè èkacintaè panèka. Bâdâ ana'-ana' cinta kopè'-kopè'an, pastè kopè'-kopè'anna la selalu disebut-sebut. Na'-ana' lancèng cinta ka parabân, mastè sè parabân panèka selalu disebut-sebut. Ponapa la sè èkasennengngè otabâ sè èkacintaè, pasti banyak disebut-sebut. Begitu juga kalau kita cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, perbanyaklah kita ka'dinto menyebut-nyebut Nabi Muhammad. Silahkan perbanyak membaca salawat. Lagghi' la sampèyan ma' berrè'è sango palèmanna. Ma' parèngè sango. Sè penting ka'dinto ponapa nyamana kita tunjukkan cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena mon la sampèyan sering menyebut-nyebut Nabi Muhammad, pasti sampèyan terpanggil untuk banyak membaca salawat dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad. Pasèra orèng sè maos salawat dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad, ka'dinto pasti jembhâr, ponapa, pasti cellep atèna mara panèka. Karena terlalu banyak maos salawat, pasti dingin hati ka'dinto. Ka'dinto petanda bahwa syafaat ka'dinto sudah mulai èkarassa ka abâ'. Sabâb syafaatèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panèka ta' coma paghi' di akhèrat, di dhunnya ka'dinto ampon bâdâ. Kaulâ acarèta ahallèng èngghi. Kaulâ pernah palèman, dua pengalaman yang akan diceritakan dâ' ka panjhennengngan. Kaulâ asareng rombongan bibinèan palèman dâri Patapan, naè' mobil. Sè nyetir manto bhâdhân kaulâ. Ka'dinto nyamaèpon Ahmad Farhan, manto kaulâ dipanggil Herandi. Bâkto panèka pokol 1 di Patapan. Kaulâ mator, ngoca' ka ana' manto ka'dinto. Karana la pokol 1, kaulâ ngèntèp aèng, pernah pengalaman ngèntèp aèng masjid di, ponapa nyamana, di Masjid Patapan panèka, aèngnga korang menyenangkan. Dhâddhi kaulâ atanya ka manto, "Cong, mon bâlâi dinna' ka Bhântelan, kèra-kèra sajhâm napa?" Ca'èpon kaulâ ka manto. Kèra-kèra mengingat jalan di, ponapa nyamana, di Alas Jati panèka, mulai dâri Pondhuk Kelor ka bârâ', ka'dinto jalan batrè, jalan bâto ka'dinto èngghi. Cuman sè saè jalan di Torjhâk. Dâri Patapan sampè' ka Torjhâk jalan bânnya' rosak. Kaulâ nyoba atanya ka manto, kèra-kèra mon bâlâi dâri Patapan rèna ka Bhântelan, kèra-kèra napa, Cong, sajhâm? Mon sajhâm, aku asambhâjâng adhuhur neng è Bhântelan. Karana, apa nyamana, mon ghi' pokol 2, ghi' bâdâ dhuhur, ca'èpon kaulâ. Bâkto panèka asar pokol 2.30 è bâkto panèka. "Èngghi, Pa', èngghi, Bapa'," ca'èpon manto kaulâ. "Ongghuwân, Cong, èngghi." Iyâ, maju. Sè manto ponapa kèng polana sengka todus ka kaulâ, ponapa ghi' kaulâ ta' onèng. Iyâ, maju, mon ongghu kèra sajhâm napa. Po' tompa' kaulâ. Mobil ka'dinto ètompa' sareng kaulâ, èsetir sareng manto kaulâ, ka'dinto ngebbhut ta' sakèra-kèra. Sampè' atè kaulâ ghedhek-ghedhekan, kèng ta' èpapaddhâng. Tapè kaulâ maca shalawat dâ' ka Kanjeng Nabi, tarètan. Maskè la ghi' aca-aca kaulâ, mon è atè terros, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu." Enga' dâ' ka ayat sè ghellâ' èbâca kaulâ. "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim." Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' akan memberi musibah, ta' akan memberi bencana dâ' ka sèttong orèng, dâ' ka sèttong kaum, mon ghi' Nabi Muhammad bâdâ di daerah panèka. Allah sudah berjanji, "Aku Muhammad sè acaca mara ka'dinto ta' akan memberikan adab, ta' akan memberikan siksa kepada satu kelompok, mon bâ'na Muhammad ghi' bâdâ neng è didiyâ." Kaulâ enga' ka panèka. Dhâddhi paburona mobil ka'dinto ngejjheng ta' akèra-kèra. Ponapa sè èkobâtèrè kaulâ, terutama di, ponapa nyamana, kakajuwân? Adhu, mon tatabrak juwân mama. Dhâddhi kaulâ manya' maca shalawat bâkto ka'dinto. Hangkèng kanto ta' è bibir, ta' èkoca' du'a-du'a kaulâ. È atè kanto, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Enga' ka Kanjeng Nabi Muhammad. "Ya Allah, ya Rasulullah, nyo'on syafaatèpon Kanjeng Nabi." Nyo'on syafaatèpon, "Ya Allah, nyo'on syafaatna Ghustè Kanjeng Nabi. Ya Allah, ya Rasulullah, nyo'on syafaatèpon panjhennengngan Rasulullah. Nyo'on syafaatèpon panjhennengngan, ya Allah, nyo'on salamet sapanjang jalan ka'dinto." Polaèpon jalanna mongghâ toron, aliyu'-liyu', padâ onèng sampèyan dâri jalan Patapan sampè' dâ' ka Bhântelan. Manto ka'dinto teppa' nyeter serret, "Mama, Cong." "Èngghi ngèrèng, Bapa'." Sut. Para' padâ bân ngabher ka'dinto. Berkat baca shalawat ka'dinto èngghi. Kaulâ berkat kita ingat kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita banyak baca shalawat, alhamdulillah salamet sampè' napa' ka Bhântelan, pas sajhâm dâpa' dâ' ka Bhântelan. Ka'dinto la. Buktinya kita syafaat pertolongan ka'dinto dâri Rasulullah ka'dinto ampon ditampakkan di dunia ka'dinto. Yang kedua, è bâkto manto kaulâ akan dioperasi, kaulâ ta' tega ngabâsaghen manto panèka sakè' tabu' akan melahirkan, sampai dirinya pasrah untuk disesar atau dioperasi ka'dinto. Begitu ka'dinto maso', "Nana' rèya ca'èpon atè, pasra ongghu la dioperasi, ya. Karena sudah ta' bettah ka sakè' tabu'." Dhek-dhekkan atè kaulâ, nyamana èporak ta' èngghi. Èpès pangarep kaulâ ka rombi tèlèr lassana ca'èpon kaulâ. "Salamet ta' bhâi," ca'èpon kaulâ. Nana' rèya. Begitu maso' ka ruang operasi, sambil berbicara, ambu-ambu kèjhi acaca, kaulâ baca shalawat dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lagi-lagi acaca, "Mamala, mamala." Tetap hati, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Alhamdulillah, Nabi Muhammad ditampakkan di adâ'ân mata bhâdhân kaulâ. Selalu minta tolong dâ' Kanjeng Allah, "Tolong Rasulullah, tolong ya, adrikni ya Rasulullah." Tolong Kanjeng Nabi sampaikan dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, paghâmpangaghen manto kaulâ, Ghustè. Ka'dinto kaulâ selalu berseru dâri dâlem atè, "Alhamdulillah, pelaksanaan operasi berjalan dengan lancar, bân bâktona sakejjhâ', ta' abit polè ka'dinto." Begitu maso', tidak lama ka'dinto ampon bâdâ sè anu, petugas operasi di dâlem, ka'dinto karyawan operasi di dâlem, ka'dinto sakejjhâ' aghi' ngèrèm foto kalowar ka'dinto. Ka Dokter Lisa ka'dinto ngèrèm foto, jhâ' ampon lastarè. Ka'dinto bhâbhâjhi'na panèka pas èpakaton panèka la bhâbhâjhi' hèmbhân panèka anyar. Ka'dinto pas èanuaghân lalakè', alhamdulillah, ca'èpon kaulâ. Tapi pas bâdâ anona kirim suara, cuma masih belum sadar, ca'èpon. Ta' abit polè ka'dinto, tidak jangka lama, kurang lebih 1 jam, ka'dinto kalowar. Èpakalowar ka'dinto, sadar ampon orèngnga. Ka'dinto manto kaulâ bâdâ è anu panèka. Kaulâ banyak maca shalawat dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertolongan datang ka'dinto. Dhâddhi, para panjhennengngan sadhâjâ, mon kèra-kèra andi' kasompekkan, andi' kasompekkan pèkkèran, pamanya' maos shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto la ghunana kita amolod, kita cinta kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus kita mohon syafaatèpon Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto. Dâri ka'dinto jhughân kita mengadakan maulid. ka'dinto èngghi. Kita ka'dinto terro èangghepa sebagai ponapa nyamaèpon, ommattèpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terro èangghepa. Mon abâ' ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan ampon nganggep jhâ' ommatta Kanjeng Nabi, ta' èngghi? Tapi belum tentu apakah Nabi Muhammad menganggap kepada kita bahwa kita ini adalah umatnya. Lha ka'dinto terro èangghepa sebagai ommattèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manabi ampon kaanggep jhâ' ommatta Kanjeng Nabi maso' ka'dinto di, ponapa nyamaèpon, di golongan ommat Nabi Muhammad sè dâlem kètab Diba' panèka sebbhuttaghen bâdâ tello' golongan ommatta Kanjeng Nabi Muhammad panèka èbâgi tello' golongan. Ka'dissa' disebutkan neng è kètab Diba', "Sulusun yadkhulunal jannata bighairi hisab." Sepertiga dari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan masuk surga tanpa dihisab, tanpa diperhitungkan amalnya. Dari mahsyar ka'dinto ètarè' langsung ka sowarghâ ka'dinto. Ditarik langsung ke pintu surga, disambut oleh malaikat Ridwan atau wakil-wakil dari malaikat Ridwan, "Udkhuluha bisalamin aminin, salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin." Ka'dinto sepertiga dari umat Nabi Muhammad. Ah, sampèyan atanya, pola sepertiga panèka dârâjhi, ca'èpon sè alumni atanya ka'dinto. Mè' para sahabat, mè' orèng-orèng alim, belum tentu ka'dinto. Sabâb dâri karangan para sahabat panèka coma sèttong bâdâ sahabat sè èsebbhutkan è dâlem salah satu kitab, èngghi ka'dinto nyamaèpon kitab Qatrul Ghais, disebutkan sahabat Nabi Muhammad, sahabat yang terdekat kepada Nabi Muhammad yang namanya Abu Bakar Siddiq, ka'dinto akan memimpin 124.000 orang masuk ke surga, ta' ngataowè naraka bâlâkana. Ta' ngataowè naraka, ta' ngataowè bukuna amal, 124.000 orèng yang diketuai oleh sahabat Abu Bakar Siddiq terros maso' ka sowarghâ, ditarik langsung ka sowarghâ mara. Pola mè' sahabat sè laèn, Sayyidina, bukan, Sayyidina Umar tidak termasuk di dalamnya. Sahabat kedua, sahabat Sayyidina Umar, Khulafaur Rasyidin yang kedua, tidak termasuk di dalamnya. Di kitab Qatrul Ghais disebutkan, sahabat Umar bin Khattab ka'dinto sebagai orang pertama kali narèma bukuna amal kalabân tanang kanan. Sayyidina Umar ka'dinto satu-satunya sahabat sè berani sampè' è kolè'na Sayyidina Umar panèka ka'dinto ta' ollè mamalang jhârum. Maksodna ta' ollè mamalang jhârum, mon mamalang jhârum sèttong panèka pastè teppa' ka bâka'na loka. Bhungkana jhârum otabâ konco'na jhârum. Ta' onèng jhâ' èsabâ'â ka'dimma mon terro teppa'a ka kolè' aslina sè ta' perna loka, sè ta' perna dhâddhi poro, ècapo' ponapa nyamana peperangan. Ka'dinto Sayyidina Umar bin Khattab berjuang dalam menegakkan agama Islam ka'dinto sampè' bânnya' lokana. Ka'dinto sampè' ta' sempat, ta' ponapa, ta' mangghi di antara kolè'na ka'dinto nyabâ'â sèttong, pastè terbentur lopotna konco'na otabâna bhungkana jhârum ka'dinto terbentur ka bâka'na loka. Ka'dinto Sayyidina Umar bin Khattab ka'dinto èngghi. La ka'dinto ponapa nyamaèpon Sayyidina Umar ka'dinto sè akan menerima bukuna amal kalabân tanang kanan. Itu pertama kali. Sabâb sè bhâkal narèma bukuna amal sè kalabân tanang kacèr ka'dinto, nah, ponapa, orang pertama menerima bukuna amal kalabân tanang kacèr èngghi ka'dinto pottrana Nabi Adam sè anyama Qabil. Qabil ka'dinto, manabi Habil panèka kan sè maso' sowarghâ, manabi Qabil ka'dinto sè bhâkal maso' naraka ka'dinto èngghi pottrana Nabi Adam. Karena gara-gara iri kepada tarètanna, akibat ta' dijodohkan kalabân ghembhârânna, karena ghembhârânna panèka cantik, bârâ panèka èngghi. La panèka sifat iri pertama, ka'dinto sè andi' sifat iri pertama, orang pertama iri ka'dinto Andi' sèpat iri èngghi panèka Qabil panèka. Lah, paghi' ka'dinto dijanjikan Qabil ka'dinto akan menerima bukuna amal kalabân tangan kiri. Pasèra sè narèma bukuna amal kalabân tangan kiri, ka'dinto jurusan ka naraka, kan. Sè narèma bukuna amal paghi' di akhèrat ka'dinto dengan tangan kanan, ka'dinto jurusan ka sowarghâ ka'dinto. Lah, Sayyidina Abu Bakar Siddiq ka'dinto narèma bukuna amal panèka ta' onèng pabukuna bâlâkana jhâ' la narèma, bahkan ta' melihat rabâng-rabânganna ka, ponapa nyamana, ka bukuna amal panèka. Ka'dinto bersama 124.000 orang panèka. Bânnè coma panèka sè maso' ka sulusu yadkhulul jannata bighairi hisab, bânnè ka'dinto coma di antara sepertiga ummatna Nabi Muhammad maso' ka sowarghâ kalabân ta' dihisab, ka'dinto bâdâ 124.000 orèng ta' ngataowè bâlâkana ka rabâng-rabânganna naraka. Sepertiga dari umat Nabi Muhammad panèka andi' dhusa sakèng langsung èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala gara-gara kèngèng syafaat dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sepertiga terakhir umat Nabi Muhammad ka'dinto bânnya' dhusana, sampè' ka amsalil jibal, sampè' padâ bân ghunong. Sampè' padâ bân ghunong rajâna dhusana panèka. Sakèng di antara dhusa sè padâ bân ghunong panèka, mettik-mettik kelihatan orèng panèka pernah membaca dua kalimat syahadat. La maca kalimat syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah," panèka, "wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," otabâna "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Mettik-mettik di atas dhusa panèka. Di dhusa sè padâ bân ghunong panèka rajâna. La, karena masih dapat syafaat dari Nabi Muhammad, la, dâ' panèka orèng panèka Allah adhâbu, "Fayaqulul haqqu wa izzati jalali, adkhiluhumul jannata bi rahmati." He, para malaèkat, orèng-orèng rèya kan orèng ra ummatna Muhammad. Ummatna Kanjeng Nabi Muhammad, èngghi ya Allah, pamaso' ka sowarghâ. Pamaso' mon ghi' anyama ummatna Muhammad, pamaso' ka sowarghâ kalabân rahmatna sèngko'. Bânnè polana kalabân ponapa laèn, kalabân ollè rahmat, ollè rasa kasihan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala akibat ghi' cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perbanyaklah baca salawat dâ' ka Kanjeng Nabi, ma' ollè bâdâ buktèna kita amolod ka'dinto. Pelajari pottra-pottrè sampèyan untuk cinta salawat. Di madrasah ka'dinto, di ponapa nyamana ampon diajhâri. Sakèng ma' ollè hobi ka salawat panjhennengngan di pottra ajhâri. Bukankah anak madrasah sebagai sangè ka'dinto, mati-matian guru yang mengajar ka'dinto, nyamaèpon mendidik santri bagaimana agar menjadi santri yang sesuai dengan namanya santri. Santri ka'dinto singkatan antara bhâsa Arab sareng bhâsa, ya, santri. Bhâsa Arab sareng bhâsa Inggris ca'èpon rampai pondok pesantren, ka'dinto maksudna insan sareng tri. Insan ka'dinto artèna manusia, tri ka'dinto artèna tiga, ka'dinto bhâsa Inggris. Artèna sè èkoca' santrè ka'dinto manossa sè dididik kalabân tello' hal, ditetapkan tello' hal. Ponapa sè tello' hal panèka? Sèttong, keislaman, Islam. Dua, iman. Tello', ihsan. Bagaimana santri yang dididik ka'dinto mahir, pandai mengerti apa itu Islam, bagaimana itu rukun Islam. Di rukun Islam ka'dinto ponapa nyamana dimantapkan, berkembang sampai ka'dinto muncul ilmu fikih. Muncul ilmu fikih dan ilmu-ilmu yang lain ka'dinto. Dididik juga keimanan. Dengan rukun iman ka'dinto yang di ponapa nyamana diajarkan ilmu tauhid, ka'dinto santri dimantapkan ka'dinto dengan rukun iman serta pembahasannya. Dididik dengan keihsanan. Apa itu ihsan? Ihsan panèka an ta'budallah ka'annaka tarahu wa illam yakun tarah fa innahu yaraka. Dalam mengabdi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik itu asambhâjâng otabâna alalakon sè dhi' natè ibâdâ, aka'-kama'a bhâi, abâ' ka'dinto nyembhâ, mengabdi kepada Allah Subhanahu, punya perasaan seolah-olah abâ' ka'dinto ngataowè dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi ta' bisa mara panèka, punyalah perasaan gerak-gerik abâ' ka'dinto dilihat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto papadhâng, ka'dinto ihsan memang. Jadi kita melaksanakan ibadah atau bekerja keseharian, baik itu merupakan muamalat, otabâna kerja, kerja-kerja sè laèn, ka'dinto yang semuanya diniati sareng ibadah sareng para panjhennengngan sadhâjâ, ka'dinto jhâ' loppaè ihsan abâ' ka'dinto èngghi. Dhâddhi seolah-olah abâ' alakon ka'dinto dilihat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, otabâna abâ' arassa ngaonèngè dâ' ka Allah Subhanahu. Dhâddhi sampèyan untuk bertingkah laku, para santri untuk bertingkah laku, ka'dinto abâ' adhu dikataowè oleh Allah, sengkana. Mon sampèyan yang hadir ka'dinto menanamkan ihsan di dalam diri para panjhennengngan sadhâjâ, abâ' agerra'a ka'dinto arassa èkataowè sareng Allah Subhanahu. Karena abâ' jhughân umpamana ta' pangrasa ta' ngataowè dâ' ka Allah, tapi punya perasaan pangrasa dilihat oleh Allah Subhanahu. Dhâddhi sampèyan budhu atèngka'a bânnè-bânnè, mon andi' perasaan arassa dioladhi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dintolah yang dididik di ponapa jadi madrasah ka'dinto, di samping ka'dinto jhughân penanaman akhlakul karimah dâ' ka ana'na. Ca'èpon ana' kaulâ ghellâ', mon di era bapa' ca'èpon pokol-pokol ka ana'-ana'. Mon mangkèn ka'dinto menanamkan akhlak. Dhimèn ampon ditanamkan akhlak, mangkèn kaulâ melalui dengan cara agak keras kepada anak-anak. Demi cintanya kepada anak, kerasna ghuru panèka kan ta' sampè' ka atè, cuman di bibir ka'dinto, agar anak-anak merasa takut dan pembelajaran panèka cepet maso' dâ' ka pèkkèranèpon. Ka'dintolah. Dhâddhi dâ' ka para alumni, ka'dinto kaulâ mènta, mangkèn ka'dinto ana'-ana' hobbina, himmana korang dâ' ka madrasah. Bagaimana tarik anak-anak itu untuk lebur dâ' ka madrasah ka'dinto èngghi. Kasihan pendidikan dasar Islamiyah dipelajari di madrasah. Ka'dinto kaulâ manyalajâ khusus pelajaran agama, ta' dicampur dengan pelajaran umum, cuman cara anu, apa nyamana, menyampaikannya kepada anak-anak ka'dinto ta' malolo tolèsan Arab, tapè ècampur kalabân tolèsan Latin, agar mereka ka'dinto lebih mengerti cepat dâ' pangajaran sè èsampèyaghin, baik itu pelajaran tajwid, itu pelajaran tauhid, pelajaran fikih, dan lain semacamnya. Diterapkannya ka'dinto, ponapa nyamana, ta' diselang-selangi, ta' diselang-selingi kalabân pangataowan sè laèn, difokuskan kepada pengetahuan agama dan penanaman akhlakul karimah dâ' ka ana'-ana' panèka. Ka'dinto sè diterapkan è madrasah neng è ka'dinto. Dhâddhi, dâ' ka ana'-ana' sè kalowar dâri madrasah yang sampai kepada lanjutan, kaènga'è paènga', è dâlem kitab akhlak èsebbhuttaghi, "Jirayatut tullabi tahrumu ala syakhsin bi ilmin nafi'in mastaghala." Dâ' ka santrè otabâna dâ' ka morèd, dâ' ka mahasiswa otabâna mahasiswa, haram hukumnya ka'dinto mempergunakan biaya, baik dimakan atau dipakai, biaya pendidikan sè diberikan orèng towa ka'dinto, manakala ana' kasebbhut ka'dinto nakal è dâlem nyarèna èlmo ka'dinto. Èkèrèm ka bârâ' bi' orèng towana èpamondhuk, otabâna èpakuliah di luar pondok pesantren, èpasakola lanjutan otabâna neng ka'dissa', manakala mereka ka'dinto nakal, ta' bhâjheng è dâlem nyarèna èlmo, maka haram makan biaya sè èkèrèm dâri orèng towana. Ka'dinto èsebbhuttaghi neng è kitab Ihya, tanamkan kepada anak-anak, agar anak-anak itu tidak ponapa nyamana mempergunakan otabâna ngakan bhârâng haram sè èbâkèn dâri orèng towa. Halal orèng towana aberri', tapi haram dia mempergunakan manakala dibuat nakal è dâlem nyarè èlmo ka'dinto. Ditanamkan kepada anak dalam melanjutkan pendidikan, baik itu ke pondok pesantren, otabâna ka kota, ka perguruan-perguruan tinggi. Tanemmaghân panèka dâ' ka ana'. Ka'dinto pessen dâ' ka kaulâ, dâ' ka para panjhennengngan sadhâjâ. Para panjhennengngan sadhâjâ, è dâlem memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita cinta dâ' ka Kanjeng Nabi. Kita ponapa nyamana berseru dâ' ka Rasulullah. Panjhennengngan ma' ollè ponapa nyamana èghâbây ollè-ollè parèman ka compo'. Berusahalah panjhennengngan ka'dinto hafal dâ' ka ayat sè berhubungan dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di akhir surat At-Taubah, èngghi ka'dinto sering dibaca. Èngghi ka'dinto, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum, harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu, alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Baca sakalèyan. Baca sakalèyan, ponapa polè la sampè' pèttong kalè, sakalèyan bhâi. Baca tolè-tolè sakalèyan. Insya Allah ta' èpamatè sampè' compet arè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lagghi' polè baca maoribna. Insya Allah, maskè la sakè' ponapa polè sehat, ka'dinto ta' èpamatè di malem panèka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, manakala membaca "Laqad ja'akum" yang sering kita baca tiap-tiap hari panèka. Baik itu di acara maulid, baik itu di acara resepsi, baik itu di acara ponapa nyamana, molang arè dan semacamnya ka'dinto. Baca panèka, ngghi, panèka ghâbây ollè-ollè palèman, panjhennengngan baca sabbhân tolè, "Laqad ja'akum", sabbhân maorib jhughân baca, nyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar moghâ èkèngènga lanjhâng omor sè berkat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèrana panèka la kaulâ ponapa nyamana mator ta' tèlanjhâng majâ' tèdâlo, ka'dinto ampon pokol 9.30, laèn arè manakala bâdâ bâkto, kita sambung kembali, semoga bermanfaat. Akhirul kalam, hadanallahu wa iyyakum ila subuli salam, amin. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih disampaikan. Mudah-mudahan apa yang beliau sampaikan